Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Pluto de Serios basados en el libro. No, he estado despierta por un tiempo. ¿Me vas a leer una novela hoy? Sí, eso es genial. Puedes recostarte en la cama y leerlo, así es más cómodo. La pequeña mujer golpeó la cama al lado de donde está acostada para invitarme a acostarme con ella. Al principio me sentí un poco incómoda, pero me levanté para acostarme a su lado para no parecer demasiado distantes. ¿Por qué de repente el estado de ánimo se volvió pesado? Estábamos hablando alegremente. Aún um, sí, ¿cambiaste tu perfume? Me olió con la nariz y le enterró en mi hombro. No estoy familiarizado con esto. Ah. ¿Qué perfume usaba Oveaum? No pensé en eso, así que usé el mío. Si no te gusta, volveré a cambiar al anterior. No es que no me guste, simplemente siento que no es propio de ti usar un aroma caramelo como este. Normalmente, usas un aroma dulce a vainilla, pero está bien. La persona que tenía la oscuridad como mi amiga me rodeó con sus brazos y sonrió. Me gustan todos los aromas siempre y cuando seas tú quien los use. Ah. Pude sentir mi cara ponerse roja cuando ella pidió ternura como esta. El toque de su brazo sobre mi piel extrañamente me puso la piel de gallina y mariposas en el estómago. Y parecía que ella podía sentir mi vergüenza. Tu corazón está acelerado. Ah. ¿Puedes oír eso? Cuando no puedes ver, tus otros sentidos se vuelven más claros. ¿Te acelera hacer contacto conmigo? Bueno, ajá, es como cuando empezamos a coquetear, ¿no? El corazón se acelera y la cara se rosa. Yo también estoy emocionada. Miré a la persona que hablaba mientras sus ojos se desviaban, porque no podía ver aunque no podía ver claramente que se estaba sonrojando, podía sentir que estaba feliz por su sonrisa. Te lo leeré. Comencemos con este. Born Jerry Love. Se trata de soldados, probablemente. ¿Por qué comprases este? Se adapta a esta generación. Nos reímos y empecé a leer con voz tranquila, como no me gustaba leer. cuando tenía que leerle a alguien, me faltaba emoción y tartamudeaba de vez en cuando, pero Metadino se quejó. Se concentró en escucharme como si estuviera animando a un novato en la lectura de novelas. Pero había tantos defectos en esta novela. ¿Cómo puede la protagonista femenina no saber que la persona que le envió las cartas no era su ex? La letra del protagonista masculino no se parece nada a la de su ex. Sí, el contenido y el estilo de escritura de dos personas no pueden ser iguales. ¿Es ella tonta? Metaví estuvo de acuerdo conmigo. Eso me hizo involucrarme más en el análisis de los personajes. El protagonista masculino no tenía conciencia en absoluto. Este era el amante de su amigo. Aunque su amigo era amable y le estaba engañando, no debería haberlo hecho de todos modos. Tal vez la protagonista femenina incluso sabía que las cartas no eran de su ex. También es astuta. Miré a Metavison relevemente. Sorprendentemente sentía que había conocido a mi mejor amiga. ¿Con quién podía llevarme bien en todo? ¿Por qué estás tan callada? Ah, eh, por nada. Tiene que haber algo. Simplemente siento que tenemos mucho en común. Esta vez fue Metadi quien sonrió y asintió agradablemente: Sí, hemos estado juntas durante tanto tiempo, pero nunca sentí que nos lleváramos tan bien. ¿Por qué? Ah, uh, sí, ¿por qué? Y mi corazón se acelera cuando estoy cerca de ti. De repente todo queda en silencio, entonces lo rompí. Cambiemos de tema. Creo que debemos dejar de indagar en los efectos de la trama o dejará de ser divertido. Pero en lugar de seguir leyendo la novela, analizamos la trama en pedazos. Si el autor lo escuchara, lloraría sin parar durante tres días y tres noches. Así que al final solo leímos la mitad porque no pudimos soportar todas esas tonterías. Leamos algo que no necesitamos analizar, aquí, debe ser una novela romántica, Metaví dijo inmediatamente, así que volteé a la contraportada y vi un comentario, contenido para adultos, probablemente esté lleno de escenas de amor, veamos si las escenas de amor nos involucran emocionalmente, me reí un poco y abrí el libro. Pero solo el primer capítulo me dejó boca abierta. Casi tiré la novela de 199 edad. No puedo soportarlo más. Después de tener relación contigo, te quiero todo el tiempo. Recuerda esto. Tú eres mía de ahora en adelante. Cuando llegué a esta parte, me quedé en silencio. Lo mismo ocurrió con Metadí, esperar. ¿Es esto una novela? ¿O qué tipo de escritura era esa? Decidí seguir por un poco más. Desde que recibí tu amor, sé que nunca podré abrir las piernas para nadie más. Sí, la novela voló al suelo inmediatamente cuando la habitación de repente quedó en silencio. Miré a la ex de mi gemela, que estaba tumbada ahí parpadeando, aunque no podía ver Ah, la novela es... ¿Qué te hizo comprar esta novela aún? Cuando me preguntó eso, sonríe secamente. Para ser honesta, no lo compré. La pedí prestada a una amiga. No sabía que su sabor era tan terrible. ¿Qué pasa con hablar de relación y amor al esperma desde el primer capítulo? Volvimos a quedarnos en silencio. Entonces, de repente, Metadis se rió. El silencio se disipó y empezó a sonreír. Supuse que hoy en día cualquiera podrá escribir una novela. Hoy en día el editor no tiene estándares. Metadi continuó iniciando una conversación. Tal vez otros lectores no piensen mucho en ello. Si el autor nos escuchara probablemente diría: si crees que puedes hacerlo mejor, escribe tu propia novela. ¿Es necesario que la persona que critica una novela tenga que poder escribir una? Pero dejé de leer novelas porque me gusta analizar así la trama. Por eso nunca termino una. Probablemente sea mi costumbre. No. Probablemente sea mi personaje. No tienes que ser tan dura contigo misma, Mai. Lo digo en serio. Es mi carácter. De lo contrario. No podría haber sido abogada. Soy buena para notar las lagunas en una historia o defectos en una persona. Utilicé ese rango para llenar los vacíos para mis clientes, y así es como los ayudo a escapar. La persona a mi lado dijo con un tono de voz tan serio. Tuve que extender la mano para acariciarle el dorso. ¿Estás bien? Sí. Metavier respondió alegremente y actuó como si acabara de pensar en algo. Por lo que observé, creo que puedes escribir una novela.